Önce anakartımıza işlemcimizi monte edeceğiz. İşlemcimizdeki bu üzerindeki termal macun sürülmesi amacı fanla arasındaki ısı alışverişini daha iyi iletmektir. Şimdi işlemcimizin üzerine fanı takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi anakartımızın işlemcisini taktık. Şimdi anakart işlemcimizin üzerine fanı takacağız. Fanımızın çentiklerini, şuradaki şeylerini büktüğümüz zaman kendiliğinden zaten oturuyor. Taktığımız zaman son olarak da fanımızın şeyini buraya takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi DDR'ımızı çakacağız. DDR'ımızı anakartımıza işlemciye yakın olan slotu tercih etmemiz lazım. 2 tane slot var. DDR'ımızın önce kenarlarını, DDR slotunun önce kenarlarını açıp daha sonra DDR'ımızı içine oturtacağız. Çentiklerini kapatacağız. Böylece DDR'ımızı da takmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi anakarta işlemci montajımızı taktık. Anakartı kasaya monte etmeden önce işlemcimizi ve fanımızı, DDR'ımızı taktık. Anakartımızı kasaya monte etmeden işlemcimizi takmamız anakart montajında daha rahat etmemizi sağlayacaktır. Şimdi anakartımızı kasaya monte edeceğiz. Anakartımızı oturttuk. Şimdi vidalarını sıkacağız arkadaşlar. Anakartımızı kasaya monte ediyoruz. Kaynağımızı takacağız. Güç kaynağımızı oturttuktan sonra vidalarını sıkacağız. Arkadaşlar, şimdi güç kaynağı kablolarını takacağız. Güç kaynağı kablolarının her birinin farklı renkte olması, farklı volt takımlarını taşı olması demektir. Eksi 12, artı 5, 3.3, artı 12 gibi voltları taşı olmasıdır. Şimdi güç kaynağı kablolarımızı anakart üzerimize bağlayacağız. USB kablomuzun giriş portunu takacağız. Evet, şimdi ekran kartımızı takacağız arkadaşlar.
ekran kartınızı çekerken çentikleri tam olarak yerine oturması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi ATA ve SATA kablolarımızı bağlayacağız. Kasa toplama işlemimiz burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.